Ростоврчу тӀемакхело набахтехь такха 6 шо хан кхайкхийна терроризмана бехке вечу Гихаев Ӏелина. Хаам бо «Коммерсанто». Талламо бахарехь, Гихаевс ахча а делла, Шема вахана, цигахь Асад Башара Ӏедална дуьхьал лаьтташ, дакъошкахь тӀом бина цуьнан гергарчу стага Мусаев Ӏелас. Бельгино тховкӀело а елла, цигахь ша вехачу юкъана Мусаевн дехарца цунна 1000 доллар герга ахча хьажийна хилла цо. Оцу бахьаница тоьхна кхело хан. 2017-чу шеран бӀаьста лецира Бельгино Интерполехула Оьрсийчоьно лоьху Гихаев Ӏела. Стохка гурахь дӀавелира Оьрсийчоьнан кара. Лаца кхайкхийна пачхьалкхо лохуш волчу гӀалгӀайн жигархочун Погоров Ахьмадан дас Сираждина хьалххе кечдина президенте дала хаттар. Путина халкъаца къамел дечу дийнахь тахана кхаьчна воккхачу стеган 99 шо. Къаночо аьлла президенте, 30 сов гӀалгӀа, хӀуманна а бехке боцу нах бу изоляторехь кхобуш, ткъа шен воӀ, Къонахаллин орден лелош волу оьзда эпсар, лаца кхайкхийна. Хьуна хууш дуй ГӀалгӀайчохь дерг? Кху чохь хуьлуш дерг хӀун ду? Иза хаа лаьара суна хьоьгара. ДӀакхочий хьоьга я ца кхочу? Хоьтту президенте Погоров Сираждина. Погоров Мохьмад лаца кхайкхийначун вашас, ГӀалгӀайчохь тайпанийн кхеташонан коьртехь ву иза, иштта элира Маршо радионе. Оха хӀора Ӏуьйранна ларбо хьеший, ялхаза-ворхӀаза хьаьвсина цӀийнах. Тхан хӀусамаш толлий ца Ӏа, тхан ден а, тхоьца вуно генара гергарло долчу нехан а тӀехь охка хӀусамаш, цомгуш берш а ма бу царалахь. Тахана 93 шо кхечи тхан ден. Оха чӀогӀа сатуьйсу президентана цуьнан къамел дӀахазаре. Прошу вас рассмотреть и дать ответ. Спасибо вам за внимание. Краснодар-мехкан губернатор а, Оьрсийчоьнан юьртабахаман министр а лаьттинчу Ткачев Александран доьзалш бу Оьрсийчохь уггаре дукха латта долу хьолахой. Н. И. Ткачев цӀарах йолчу компанера латта 669 эзар гектар ду. Мах бу цуьнан 68 миллиард сом, боху Forbes журнало. Компани кхоьллина Ткачев Александран дас 1993-чу шарахь. Оьрсийчохь латта шен дола дерзийначу, уггаре вехаш волчу 20 хьолахочо долахь кхобу 8 миллион гектар герга латта. Дуьстича, Чехин таханлерчу территорин кхоччуш барам бу иза. Оцу 20 бизнесхочун доларчу лаьттан мах бу 462 миллиард герга сом. Иштта бара Маршо радион боццу хаамаш.